Ti sugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaaman. Nga magibati daytoy iti marka apakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. May samanan a naimbag ken naragsak nga aldaw kada kayo amin papagayam. Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Ti surat nga intay drama ita ket manipod ken ipagayam tayo a Juanita ti San Gabriel La Union. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, awagan nak kumalatan iti Juanita. Addaan asawa ken dua nga anak. Agpada kami meten a retirado iti asawak. Tinak istoryaan ita ket may papan kadagiti dua nga anak mi. Agpada damet a professional. Ngamjak manamo no apay amas kinay kayat dati nagikat iti trabaho da, takay kayat da kanon ti agnegosyo. Ket tapno nalawag ti amin, rugyak nga roden ti agsalaysay. Anya tilot-lotong bakit? Itay ka pa itita. Aglot-luto akman iti pangrabyan tayo, lakay. Apay, at ka ti bisitam? Bisita ta kunam Franco. Ne, sino a bisita tinakdakamatam, Juanita? Mawag dagiti anak mo. Agawid da kano ita. Kunaklakid din o sino a bisita nga ibagbagam. Ay kat nasaya at mata no napanunod naman ti umay pumasyar dito'y balay bakit? Wala kay. Medyo nabayag matan ket, jay naudi ang nagawidan da. Husto ka lakay. No jak agbidot, dandanin do abulan tinapalabas, manipod idinaudi ang nagawid da. Mabit lang nga rod, taawagak ni Berto. Apay ni Berto, Franco. Ibaon ko amapan magtiliw iti tilapia ijay fish pond, ta ituno tayo man. Ay wala, kaslakay at kumat nga agpay so ti agsida iti tinuno lakay. Imay kami, tada kayat mi nga ibaga kada kayo, mama, papa. Anya day ta, Maxine? May papanitian niya day tangay bagayo, Maxine, Clifford. Kwa, papa? Manong, sikan ti mang ibaga. Kuha, papa. Mama, alain mi kuman titawid mi. Anya? Pudno tinangagyo, mama, papa. Adamat tan bukod mi a pamilya. Iso ano mabalin? Itadyo ko man titawin mi. Tada kamin ti makaammo amang imanehar. Sapay la ko, ma. Tamaawatan da kami, mama. Papa. Ay, anya ngay timakunam lakay. Napauli magkamatditan. Ay, kwa. Ay, kadno kasta ti kayat da. Di ta, bakit? Agyaman kami, papa. Sige, tasikasuan tayo ti may papanitiday ta, anak ko. O na yan, si bibiyag tapay lang, ngam al-alaan dakit din titawid da. Uwan nga rod. Nga mawan mo't kitititakas na bakit? Do siyak lamay sa. Ayos lang. Awan pa rin ko titiday ta. Nang runak at pamilyado damatan nga agpaiso. Sa bagay mo't kit di ngam, ay, basta, kasladyak lat tamakumbinsi ti bakik may papan iti da itabanag. Itettakit din. Iti kasta, malpasan. Ada kundi ta, Franco. Angam kasanon ngay no ila ko dati daga at tawidan da.
Ay, kat makaamuda matan abakat. Ang amuray no kasta. Palagi pantalatay da. Tapno saan da nga agdarasudos amang ilako kadagiti tawidan da kadata. Ay, sayang tidaga no ilako dalaang. Talaga sayang bakit. Agam kas na kunakon. Makaamudan no anya ti kayat da nga ramidan. At amatan panunot na. Amudamatan tinasaya at kan saan. Oh, Franco. Ngamkit di. Bayabayan talatay da iti anyaman a desisyon da. Wan lakay. Kasta ti aramidan ta. Kat, anyang iti planom ita, tanaalam mong titawid mo, lakay. Ilakok ti daga atawid ko, bakit? Anya, angam sayang mat no ilakom day jay. Sapay nagpintas ti lokasyon na. Sana masayang tamausar mo ti kwarta paglakwanta. Pangaramatam aya iti paglakwam, Clifford. Pagpuunan ka ngag negosyo. Anya kumangay a negosyo tinapanunot mo. Agbayan sa laki tilugan. Kanagpautang akiti porsyentuhan. Anya, Awan ti agpapautang di lugar tayo. Kanawan matlang ti agbabayan sa ti lugan. Isasyak ti agarami di ti siyap ti lugan ditoy. Kansyak matlang ti agpautang. Paporsyentuak iti dakkel dagiti pautang ko. ay kat padasam ano mayat, lakay. Awan bakit? Kaya't ko ti agpaado iti kwarta. Masapo la makaornong taadagos bakit? Anya nga ta, no bagasan lang ang tirugyan ta negosyo, Maxine. Bagasan ko nam, Jeffrey? Uwan, bagasan kan grocery. Mangkita ta itinalaka supplier ti bagas, ta iso ti ilako ta. Nayunan tamot laangan iti grocery. Ta isumot ti ayan ti inaldaw akasapulan ti tao. Sa bagay, adamat kit di puntom dita. Isu na lang, tama nga no bastit ma, timaganan siya. Uray basit-basit, basta da. Laglagi pam, ati basit, numaurno, umado. Sige, tapanunutek pa'y anaimbag ti may papaniti ko nam ag-grocery kan bagasan lakay. Katuna. Ningay mat manong mo a Clifford. Pangusaran na ngay mat iti naglakwan na iti daga at tawid na. Kuna namat nga agnegosyo matlaan, agpautang ka no, sanan to porsyentuan iti dakkel. Kan agbay and sell sa iti lugan, mangipatakder ka no iti shop na. Mayat ang arod no kasta. Mayat matlaang ti agpautang lakay. Adayo adakdakkel ti maganan siya. Uray agtugtugaw ka lang, agtubtubo ti kwarta nga ipautang mo. Ay kat sabali pa'y ati pautang business no bilang. Mayat matlaang ti grocery kan bagasan. No kayat mo, mapantanto kita ante pwesto nga ibagbagan ni pare Dante. Napintas ka no kat ti lokasyon day di a pwesto. Sigurado nga adu ti mapaglakwan. Sige, mapantanto nga rod kitaan. Barang magustuak ti ibagbagam a pwesto lakay. Napintas mo at nagatang yu apwesto ti bagasan, anak ko. Wen mama, kumpare ni Jeffrey tinang ibaga kada kami iti da ito'y a pwesto. Swerte kami nga rod, tada kami laang ti aglaklako iti bagas iti da ito'y abanda. Nagadu ti gumatang. Wan nga ron, puro mat gamin natangkan prutas dagiti kaabay yo. Wen mama, iso at talaga swerte kami. Tada kami laang ti aglaklako iti bagas dito'y. Ay kat say-saya atin yo tapno mayat ti negosyo yo. Wen, iso adi dapat padasan timang kompetensya kanya, taago nga ta. Anya, Wen mama, Jack ipalubos nga damang kompetensya kanya. ay na, saan anasaya at ti kasta nga ibagbagam anak ko? Maditi agim imot, maditi man agim bubukod. Sana pagragsakan ti Diyos ti kasta nga aramid, anak ko. Ay basta,
Jack kayat amaksayan ti customer ko. Umad-aduda pa ikit di ko maa. Iti kasta, makaurnungak adagos iti kwarta. 25, 26, 27, 28, 29, 30. Manong ay amin dahi ta. Bakit? Eksakto mo't at 30,000 pesos lakay. Ayos. Diyak pa'y nasingira amin nagiti pa utang ko. At dapay singira kinton bigat. Clifford lakay. Dakkel samot unay ti porsyento ti ipapautang mo. Kaasi mo't dagiti umut-utang. Di mo man dadakalan ti diskarte kiyoli. Kakaisuna na bintas ti taray ti pagkukwartaan ta. Mabita makorno no kastilaeng. Abay, di mo kaya't ayat ti bumaknang bakit? Asino ngay mo't ti saan nga akin kayat iti dayta. Siyempre, amin tayo kayat tayo ti bumaknang. Napintas ti bumaknang lakay. Basta itinasaya at kumaawagas. Saan alinoloko? Bakit? Awan ti dakas nga raramida. Sa anak mo't nga agtagtagaw? Nalinis mat ti pagtataudan ti pagkukwartaan ta. Saan ka di? Pananggundaway iti pada at tao ti kastangar aramidam, Clifford. Nagdakkel ti porsyento ng alalaam. Saan lang nga siya ti kastoy? Hagawaan ta kiti agornong kabayatan na napigsa tapay. Gantap no addan to aramaten dagiti anak ta. Into nagadaldan. Sikan ti mang barya, ta siya kung ti agikilo itigat-gatangan da abagas lakay. Sige, bakit? Ning, bakit? Sa bali abagas dayta. Ijay bangir ti pagkaudam. Anya ka kadi, agulay magkakadilatan. Bakit? Di ka na tagari. Laukak to'y ginatang da abagas iti saan anaimas. Anya? Ang mga numadlaw na. Saan? Nagreklamo da kuman idi pailaan. Awan mati nagreklamo. Ay, Maxine. Ala, asikaswam dagiti aggatang. Ay, bagas yun dita, madam, sir. Naluk ng tila ko mi abagas. Gumatang kayon. Bagas! Good morning, everyone. Adak manan. Umayak man na nagsingir. Yahoo! Siyempre! No ada utang, rumbeng lang nga bayadan. Nagyaman kayo, gidi ah. Ta every other day, ti pa nagsingir ko. Saan nga inaldaw? Awag pa ilang binabado na tao, gumadaman ng tagsinsingiran. Ops! Di kay ka din nagreklamo? Tay di mutang kayo, kasta unay nga alis tuyo. Iso ano kasano ti kinaalis tuyo ngay mutang? Iso kumamat ti kinaalis tuyo nga agbayad. Oy, ang bayad ko, Sir Clifford. Kasta aggigitan kayo. Nasingpat akmat ka. Basta agtungpal kayo lakit, di ititulagan. Ngam no saan kayong agtungpal? Rumwarmat dagiti saraken pangil ko. Iso adi kay agkam kamali. Tamang hanod di magustuhan ti aramidag. Talaga gaya mamadpadakalan niyo ti balayo, Clifford. Uwan papa, daitan ti bunga ti panagpapautang ko. Uwan, gam nagdakal ka no, ti porsyento ti papautang mo anak ko. Uwan, aglunak tayo ta papa. Ngamawan mati makita kadakas na. At least, nalinis ti pagtatautan ti kwartami. Kan may siya, adumatlat ti umutang nga uray dakkel ti porsyento na. Anak ko, di mo gundawayan ti padamataw. Sa nagaputan da kwartam, kat gundawayan matidan.
Saan na nasaya ti kastangar arabidan? At dayta kayo manan ako nakpapa. Kasta ka na yung tipagbakayo. Aywan, ang mga no kaya tiyo tag merienda. Umunag tayo di tabalay, tamang isagana kiti naman nyo. Di mo kumayaw-awan ti saritaan, Clifford. Tilang met pagimbagan niyo ti pagpagamikin ni Mamayo. Iso pang nga asim, tadumngag ka kumamat, anak ko. Jeffrey! Oy, Jeffrey! Agreeing kan Apay aya bakit? Anya nga apay aya. Kat no aldawan. Bumangon kan dita Ayat oras na ya. Alas 6 ay ti agsapa. Nasa pa pa'y bakit? Makaturturo kak pa'y laeng. Amumat na po yatak idirabi eh. Tinasayaat. Umunakan ni Jeff pwesto, ta sumaruno akton. Umuna asasawa mat, Jeffrey. Ah, Bumangon ka kit diditan. Tamapantapay makimisa. apay. Domingo ay ita bakit? Katuan. Ala, bumangon ka ditan. Taintagar mo saran. Kalpasan na, agrubwat tanto matan. Kat ni, jak kayat timalada, widya simbaan. Ay, sige, bakit? Sige, sumaruno ka ni Jay kusina. Tamapan ko idesar, tikanan ta. Da kayo latan di mapan makimisa, Maxine. At apay gayang papanak. Sa dino ti papanang Mapanak ag singir. mapankanto inton malpas tayo makimisa. Masadutak. Urayam lang ni manang mo ayoli. Taisuntulat tanti kadwayo amapan makimisa. Ang manong, nasaysaya at matlaang no pati si kakat makimisa. Iti kasta, mabawasan mo't dagiti basol mo. Ha? Isuntumit lang ay iso. Kan may sa awan mati-mati nga raramitak. Nagsing patak tupay. Saan anasaya ti aramidam apa nagpaporsyento iti dakkel kadagiti pautang mo manong. Pananggundaway dayta iti pada matao. Ha? Iso ngayon ka makimisa. Tauray siya. Aklunag mat nga agkuskusit ak ija pwesto. Kandakkel ti patong ko kadagiti bagas ala ko mi. Agpapautang ak matlaeng. Kat parehas apaporsyentuan. Aniya? Dayta tipod no manong. Ang amanyangay nga rod. Kaano kamin tupay abumaknang no sa anak nga agkusit. Hun nga rod ah. Iso atap no mabawasan mat ti basol ta. Inta makibisa manong Clifford. Kita am lakay. Nagdakkel man ti collection ta iti nagmalam. Oh, apay akas ta tilangam, Jeffrey. Saan ka kadi anaragsak adakkel ti naglakwan ta? Mapadakkel ta matan ti balay ta. Akas iti balay da manong Clifford. Wuna. Ngamlukluk wamat dagiti customer mo bakit? Agasem man, tapati kiluan. Kat i-adjust mo. Saan lang Tumanda ka man, Jeffrey. Di ka nagsaubay na eh. Maxine, Sana bale, tadumagas tanto manan ija simbaan inton malam. agbutang ka kumamat iti Diyos bakit? Di mo kumamat paglulukwan ti simbaan. Sagrado a lugar dayjay. Saan a paglulukwan laeng? Katisumat! Inaldaw nga agbasbaso lak. Iso atunggal malam, dumagas ta ijay simbaan. Tapno mapanak agkid daw iti pamakawan ti apo. Ay, Clifford. Hoy, Clifford. Nagpiksa ti urok mo. Clifford. Ha? Clifford? Clifford? Ay, Diyos ko! Karon na! Tulungan na kami! Tulong! Hello, Manang Yoli? Maxine, ni Manong mo. Intaray mi dito ospital. Anya, ni apay, naan-ano ni Manong, Manang Yoli? Naatake ni Manong mo. Anya nga ospital ti ayan niyo, taumay kami adagos.
Arasam dagpatara iti lugan, Jeffrey. Iti kasta, makasangpat ta dagos iti ospital. Huwag bagat. Nagbuntog to mati sarsarunon ta. Ay, kat overtake ka mo na. Huwag na. At atara ka masabat na. Diyos ko, di mo ko mabaybayan dagiti anak mi. Ispalam ko maita iti mabalin apa kaisang maganda. Pangasim, Diyos ko. Oh, di ka unay aglatingin bagat. Amangan makapadakas ka na. Diyak kaya't nga tadakas sa mamasama ka. Panunutan ba't kumati sa ulat mo? Rangko, kaasimat dagiti anak na. Nagsarunuda mo lakit din na ospital. Wan nga rod. Agtalag tayo ti Diyos bagat. Patsak adi na baybayan dagiti tuwang anak ta. Bagat. Kumusta ka, Maxine, anak ko? Mama. Kasano kami paitan, Mama? Kasano kami paitan nga agin? Talatay matan ni Jeffrey. Maxine, anak ko. Napukaw ko lang nga rudan ti may sasak. Napukaw ko pa'y ti asawak. Nagsakit, Mama. Nagsakit. Awanan ti Sir Vic. Tamay sa ako napilay, Mama. Awanan. Di kagsaw iti kastanan ko. Di ka matanagan, tada kami lang dito ikin ni Papayo ang mga sikasukan ka. Mama, di Manong Clifford. Kumusta matan? Kaasi ti Diyos, nasaya at matan ti kasasaad na. Iso na lang ta saan unay ang makabalikas. Naapektaran ngamin ti panagsauna, gapu iti pan nakaatake na. Apay nga yakas to'y matan tinagtungpalan mi nga agkapsat, Mama. Apay! Agabrodak, mama. Ha, ag-abroad ka kunam. Ioli balasang ko. Uwan, mama. Kat ano sa inyo, tawan mat sa bali apangital ka kadagiti anak ko. No saan ada kayo? Masapul ngamin nga agtrabaho ak. Tapno adda pagbiyak ni. Ay, do iso ti amom apagsayaatan nyo. Iso nga ro ti aramitam balasang ko. Uwan, mama. Di kagdanag, tasaan mi abaybayan ti asawam. Kastamatan dagiti duwang anak yo. Agyamanak, mama. Mala, mangankan maksinanak ko. Kalpasan na, inumom tumatan ti insagana kagatas mo. Subwak ni manong mo, tani, marigatan nga agaraw. Mala, nga katasubuan ka. Agsangit ka manon, maksinanak ko. Daytoy ka din tinuo sa mga agkamsa. Kapoy ti linuloko nga aramid mi iti kalabas. Dahita ti jak masungbatan, anak ko. Ngamkit di, kidawak nga ipasnak yu ti kumararag. Kat dumawat kayo iti pamakawan iti Diyos. Mama. Clifford, anak ko. Nalamat na ito. Karoon tumawin nga ang kapsal.
Gapo si palang gurgot na wal karagiti tao, mama. Hindi ka kadi agpanunot itinuan niya laditan, anak ko. Agpaimbag ka kiti. Oray siya, mama. Basol ko ti amin. Uwan, basol ko. Kati paglalingit ako na nahiraman pa iti asawa ka na tayo. Di mo ko mapabasolan, ti ba Kim Maxine, anak ko? Disgrasya tinapasamak kada kayo kini Jeffrey. Iso nga awan nga rod ti akin basol iti dayjay. Nalabit nga aging galaangan iti ti biag nga impabulod ti Diyos iti asawa. Ala, hustod ay na panagsangsangit mo, anak ko. Hagyaman kami kada kayo kan ni Papa, mama. Nakasingsingpat kayo kada kami. Kasta ti kinapatagyo kada kami kinli papayo, anak ko. Kat ikarimi nga aging gat napigsa kami pa'y. Saan kami to ama uma ang mga sikaso kada kayo, anak ko. Ti sugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaaman. Nga magibati daytoy iti marka apakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Programa nga ingkay pakangagan kadagiti nagduduma apakasaritaan iti biag nga umay mang ted-adal liwliwa ken pagsarmingan iti biag. Pakaibasaan dagiti sursurat manipod kadagiti naayat a dumdumngeg. Papagayam, awisan da kayo nga rod nga agsurat ken mangipatulod kadagiti kapadasan nyo iti biag adiyon to pulos malipatan a nagbalinan a paset ti napalabas. Tapno income or nosan ken idrama ditoy programa tayo lagip ti napalabas. Naimbag ka nagasat nga aldaw kada kayo amin, papagayam. Makablaawan kayo amin nga awan ti malabsan. Iti daytoy agundaway, surat ni pagayam tayo nga Juni ti intay ibasa kan idrama, ditoy programa tayo alagip ti napalabas. Intay nga rod basaan ti surat na. Dear Miss F, din makelak a marigrigat, panagtalon ti adda a pagbiagan mi, adda dagiti gundaway nga damaganda kami ti teacher no anya ti trabaho dagiti dadakkel mi. Ikarkararag ko idi nga sapay kuma ta saan asyak ti ayaban na. Ngamin mabainak amang ibaga aman nalon laeng dagiti dadakkel ko. Samantalang dagiti kaklasik ket attorney, doktor, engineer, teacher, manager, kanda dumapay nga agkakangato a posisyon ti trabaho dagiti parents da. Inkarik nga rod iti bagik ajak tupulos ipalubos nga agbalinak tumet aman nalon kas kadagiti dadakkel ko. Rugiak nga ruden ti agsalaysay. Masapol nga agbayad ak itan iti tuition fee nanang. Di mo't nabayagan nga imbagak dayta kada kayo? Ay, pasensya ka na ko. Amumet at alo kayong agad-adal. Sakit inatake mo tipis ti dagiti mula tayaw. Iso abasit laeng tinaglakwan mi kinitatang yaw. Mabalin mo ti agpromisori note saan ka day. Promissory not manan. Nakababay nanang. Dangay ko mati nakababay ni ti dayta Juni. Kuwa tatang. Kababay ti ag promissory note ko nam.
Apay, dakas ayat aramidem tapno ibaga makababain. Di kay ngamin makahuawat ako nak. Ay na, saan ko maamot akas tati pa nagsungsungbat mo, anak ko. Apay ngamin aya man nalon kay laang. Tagibas sitan ti pagtataudan, ti pagbiagan tayo. Pagbiyagan nyo lang ngamin. Diyak umanugot nga, balinak tumot naman nalon nakas kada kayo. Agbiro kak to iti natalgad at trabaho. Iti kasta, diyak tumaitulad kada kayo. Johnny! Agsubli ka dito! Ay na, bayamon Ay, lakay. Agpada kayo lang ang apudot ti ulo na. Amo na ka di no kasano ti kinapatag dagiti mannalon. Pudno anadong ritay akitaan. Tapi taket nga ron ti pagtrap-trabahuan tayo. Ngem nalinis ti trabaho tayo. No awan dagiti mannalon, at daayakan dagiti babaknang, dagiti inhinyero, maestro, kenda dumapay. No saan agapo iti sakripisyo tayo amain initan ken matudtudwan iti talon. Ti panagkuna na kaday ket makaadal iti kuliyaw. Makagatang nga ta iti nasaya at abadaw ken uniforme. Ay, di na pampanunutan dayta. Lakay. Juni anak, sigurado ka ka din iti desisyon mo nga iti Manila ka nga agtrabaho. Una na. Ngamin, amin akaadalak a business management. Ijay da amin Manila. Adagur uray at trabaho kada kami ijay. Ang awan ka diti plano makisarita nga umuna iti amam. Saan kayo unayan ang nagsarsarita? Manipod idi nagrekyar kayo. Aging ga itata nagturpuskan. Nasaysayat siguro ti kastoy nana. Tap na maliklikan ti panagrekyar mi manen. Sana bale. Numakaurno nga, patuludan kayo adagos. Iti kasta, makabayadak iti panang paadal yo kanyak. Saan mo't aday ta ti pampanunod kanak ko? Malading itanaklaeng iti kastoy ang nagbanagan ti relasyon yung agama. Aday takay manen. Sige, mapanakon. Sigurado nga urayan dakon dagiti kakadwak iti terminal. Sige anak ko, agan-anat ka ijaywan. Awagan na kamin to inton makadanon ka ijay Manila. Uwe, nanang. Sige, mapanakon. Ay, pero may abara ti panawan ita. Ay, nagpudot. Ay, wan nga raw. Nang atong aminan jay inay. Maatoy ti danom, uminom ka pa'y lakay. Agyaman bakit? Imbagakmat ngamin kan ka. Ano kastoy nga alas 10, aglinong ka pa'y. Talagang amin anapudotan ti darang ti init no kastoy nga oras. Sapay manon nga aldaw anang ato ti blood pressure mo. Eh, masapul ngamin amalpas mi kanito ni Tiagaradaw. Kan may sa masapul adubli kayo tayo tabakit. Ngamin graduating ngayon ti inaudi nga anak ta. Wan matkit di alakay. Imbaglaangan tadamot ititad ni Joy no kasi nga agswil daw. Isupay ang makatulong iti gastusan di adi na. Ay, wan gayam. Kumusta mo ta ni Junay? Apay, di pa'y mawag ka da kayaw. Ay, saan pa'y mo't nga rod lakay? Ay, kumusta nga tamot tan anak mo? Narigat ti biyag di Manila. Dito'y probinsya, puro talon, nga mabiyag ka. Ijay ngay, no awan trabaho, awan mo't kanam. Ay, kat nasaya at siguro at ikasasaad na ijay. Ay, Mano abulan nan ijay. No adda parikot na. Sigurado nga umawagan. Makipagladingi takna na dilya.
Tuni ba raw? Nakaragrag sa lady kalman. Ngamin, ag-graduate ka nun, ti naudi nga anak yun. Kamaudyanan na, addanto ka nun anak yu apulays. Ang kastoy mo't tinagbanagan ni Tata Lucas. Kinunanaan na sakit, ti barukong na. Iso nga intaray ko adagos ija ospital. Jakmat ni namnama nga iti panagawin me, kat mailungon gaya man. Naatake iti asawa. Nanadilya. Nanang. Junay! Anya tinapasama ka ni tatang. Ay, panawan kayo pa dito, Nanadilya. Junay. Awanan, anak ko. Awanan, ti amayo. Imbati na tayon, ti amayo. Anya? Si kakade, ti kadenden na ti anak ko. Wana nang. Kumusta mo ti biyag yu ijay Manila, balasang ko? Kwa? Manipod pimanaw dito ni Juni. Saan unay ngagparparik na. Sagpaminsan lang nga umawag, kan agtext kadagiti kakapsat na. Ay, pasensya kayo, nanang. Siya kunti dumawdawat iti dispensar para kini Johnny. Siguro, di na kaya't ama-amuan nyo ti kasasaad mi ijay. Iti kas na, saan kayon nga agdanag kan ko na? Ha? Anya ti kayat mo asawan balasang ka. Wananang, adda ngamin nakaapan na iti opisina da. Iso nga inikat da iti trabaho na. Inkarigatan na mo tinagbirok iti master kan na trabaho. Kat si kugkumit idin ni Sofia, ngam talagang awan na birukan na. Iso ang napilitan da ito asimurot kadagiti agbas-basura. Tapno adda ka nun mi. Dayta ti trabaho na itananang. Ay una yun ti anak ko. Diyak man amo. No apay amanipod na ikat iti opisina da. Kat marigatan matin nga agbirok iti mastrakan na. Mapampanunot ko pa ikit din. Nga amangan no siyak ti malas iti biyag na. No saan kumaan na addaan adagos iti responsibilidad. Amangan no napintas itati kasasaad na. Ay nabalasang ko. Di ka agpanunot iti kasta. Awan basol mo. Kat anya ngay nga road ti plano yu ita. Sigurado kayo kade iti desisyon niya nga agsubli iti Manila, Juni anak ko. Wala na. Nasayat mo ti trabaho ko, Jay. Kabalak mo tabiyagan dagiti aginat. Juni, impud no amin ang ninansay ti amin kanya. Di ka kumanagulbud pa'y anak ko. Nanang. Saan kayon nga agsubli iti Manila? Dito'y kayon probinsya nga agnaed. Jakayat. Jakayat agnaed dito eh. Imbag akmat idin ka da kayo. Nga iti uray ka ano man. Jakton agsubli pa dito eh. Pimusay ti amam Apolos asaan kayo ang agsarita. Ngamamom ka de. Nga awan ti aldaw asaan nakaadin amag. No kumustakan. No imawag ka, wano nag-text ka. Kanayon na ka nga idandanagan anak ko. Kas ama, siguro, marik na natirikat ang mapaspasaram. Nga uray adda ka iti adayaw. Pakawanendak nanang. Tinagibasit ko ti kinaman nalon nyo. Ay, Inbayin ko ti pagbiyagan. Anang biyag ka ng paadal kanyak. Idi na padasak ti rigat ti biyag iti Manila. Kaya't kuna yung ti agawin dito probinsya. Nga mabainak. Mabainak ka na kayo. Nangrunak ni tatang. saan ang nagimula iti sakit tinakam ka ti amam? Idi mo, di na ka maawatan.
Ngam iti saan ang nagpayag, naawatan na matlaang, at talagaan arigat tibiyag dito'y probinsya. Iso arumbang laang nga agarapaap kayo itin ang ato. Ngam itatawanan ti amayo. Nasaysayaat no dito'y kayon nga agnaed anak ko. Sikan ti mga sikaso, kan mangituloy iti imbati ti amayo at alon. No lakit day, taumanugot ka. Da kayo ka di, ti daddy ni Sofia. Ti mangsundokan ko na, sir. Owen, sir. Adang na panan ni mami na. Urayon nyo labitan, sir. Nag-CR la ti anak yun. Umunag kayo, tagtugaw kayo. Sige lang, sir. Dito yaklatan luar nga guray. Kas makita yung mat. Nakadungdung ritak. Takagap-gabok iji talon. Nakapitpitak pa ikit-titisakak. Di na magkultay dagiti ubing na niya ti trabaho dagiti dadakkel da. Amuyo ka diya ni Sofia ti muna aneng itayag iti iman na. Proud na proud anang ibaga. Sir, my father is a farmer. He always bring home fruits in vegetable for me. Kunana. Imbaga na ti kasta, sir. Wen, sir. Proud na proud ka da kayo, ti anak yun. Ta sino ngay matisan a proud kat. Nalinis ka na dayaw ti trabaho yun, sir. Agyaman nga rod, sir. Rabiin, apay adi ka pa'y lamaturog. Kung nati teacher ni Sofia itay, proud na proud ka no ti anak ta. Imbaga na ka no iti teacher da, amay sa aman nalon ti amana. Talaga? Uwan, bakit? Apay nagsangit ka nga eh. Kas dayak matidi. Ket proud akmat iti day di tatang. Ket naibagak mat kumay di ka dagiti ka klasik, aman nalon ti amak. Nga uray na dungdungrit nga agawid. Ket di na binaybayan, nga agbisin ti pamilya na. Anagsakripisyo iti darang ti init kan todo. Tapno lang mabiyag kan mapaadal na kami. June, Diyak amo no apa, diyak nakita dagita sakripisyo ni tatang ini. Kumakit, naibagak mo da proud akin ko ana. Anaragsakak aman nalon ti amak. di mat kinuna ni nanang. Amaawatan na kaday di tatang. Bakit? Mamati ak nga ipatpatag na kaday di tatang, lakay. Kat amok ano sa di naman ti ayan na ita. Sigurado ang maragsakan. Gaputa ka maudyanan na. Maawata mong ti amin. Amom itan asaan adakas. Wano saan arumbang nga ibain ti kinaman nalon. Gaputa daytoy, ket nadayaw, ken nadalos at trabaho. Sugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaaman. Nga magibati daytoy iti marka apakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Programa nga ingkay pakangagan kadagiti nagduduma apakasaritaan iti biag nga umay mang ted-adal liwliwa ken pagsarmingan iti biag. Pakaibasaan dagiti sursurat manipod kadagiti naayat a dumdumngeg. Papagayam, awisan da kayo nga rod nga agsurat kan mangipatulod kadagiti kapadasan nyo iti biag, adiyon to pulos malipatan, ang nagbalinan apaset ti napalabas. Tapno income or nosan, kan idrama, dito'y programa tayo, lagip ti napalabas.
Naimbag nga orasyo papagayam. Ti surat nga intay kan biyagita, ket nagapu kan ipagayam tayo nga Vilma, manipod probinsya ti San Gabriel, La Union. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, ilingid na kumalatan itinagan nga Vilma. Pagyamanak unay, numapili yumat nga ibasa kan idrama tuy surat ko. Miss F, ni James ti umuna nga ayat ko. Gapu agin inayat kami, nagkalaysa kami nga oray sa anak pay analpas iti alalaek a kurso. Ngam intuloy kumatlaang tinagadal kalpasan ti panagkalaysami. Makunak anaragsak met ti binangon mi a pamilya. Naaddaan kami iti duwang anak. Ngam dimteng ti maysa pasamak ajak ni namnama. Katap no nalawag ti amin, kastoy man nga road ti pakabuklan na. Vilma, anak. Da kayo maglayam, tatang. Gusto daytan. Adon tinainom mau. Bayan da ko man ang tatang. Kaya't ko lang iliw-liwag ti amin. Kaya't ko malipatan tinaramid tawanan bayin nga sawag. Nuag sakit ka, diyan dada nakatawaan na kati asawang kunti babae na. Nagsakit, tatang. Nang runa no awan kanton. Awan no mas pingiti kinasakit. Awan dam mo ka nagkurangak. Tapno'y sukat nak ni James. At tinasakit pa eh. Mismo ako marimi. Tinangisukatan na kanya. Karang ganjang day jaya Joyce. Ay nalipatan mo da dyan lalaki. Ipamaisam ti trabaho, kan panunutam dagiti anak mo. Nalaka lang ay bagati kasta tatang. Ngam narigat nga ramidan. Kahit anyat kahit mo mapasamak. Mapukaw ka dito'y lubaw. Mapasamak na ita. Di katawan tun da jay a James kanti babae na. Kahit sigurado nga alain dan taon dagiti anak yaw. Anya ti amaw, amang ano agbalinto ana ulpit ti babae na kadagiti anak yaw. Saan? Saan tatang? Yak to pulos itulok nga mapasamak na ita. Kano di mo kaya tama pasamak. Husto nga ro ti panagin inom mo anak ko. Panunutem ti masakbayan dagiti anak mo. Pache nga dagur uray ana pintas agasat kada kayaw. Sabong para itinapintas ang manager ni. Wow! 3 red roses. Para itian niya da ito'y, Alex. Agar-aram ka kadikan niya. Ako nak, nga di pa lang nga da pa naggustokan ka. Ang baro ka. Idinto ta siya kat adan asawa kando ang anak ko. Lino ko na kati asawan. Nagsina kayon. Iso na wayakan. Awan parikot ka dagiti anak mo. Nulakid di tay kanak iti tsansa. Nakasaganak nga agbalin ang nasayahat nga asawa. Ken ama dagiti anak mo. Saan kan tulokwan? Di kan tulumdang iti denak, Vilma. Alex. Panghasim. Ikan na ko may ti tsansa. Tapno may pakita kan may panagnak ko tinapudnong a panagayat ko. Oo, at tipay tiin na po'y kan masida, Ronnie, anak. Agyamanat, nanang. Naimas ti inluto yo, ah. Saan asyak tinagluto iti dayta? Ayamas, ah. Tay adim tinagluto. Ni Vilma, Mayat. nagapuak ngamin iti ayanda itay. Iso nga intin na dagita amasida. Ket, kumusta ka nung tigamsat ko, nanang? Panagrik ket naragsak matjay ati manakaw. Talaga siguro nga isudan kin ni Alex ti para iti tunggal maysa. Agdua atawan da betan nga agdenden na.
Kat kasla nasaya at matilangan-langan da kas agasawa. Basta talagang awan ammo ti kapsat ko. Ha? Apay, adda ka di mo amadingar aramidan ti bayaw mo. Ni Alex, Uwan, agpadadamat lang ka ni James. Babayaro mat lang da tao. anya, Wala na. Pudno ti bagbagang. Luklukwan ni Alex ti kapsat ko. awanan kay tibain, Alex. Apay ngagsipat ka ngay. Daytoy pay! Vilma, apay ka di. Awan niya ti basol ko. Apay nga sipatan nakmatan. Di ko nam edi, di nagtupaldaangan. Di nagtusukatan. Di nagtulukwan. Talaga matasaan. All bad! Huston, agulong ka na. Amo kundi amin, Alex. Kaopisinaan na mismo ti kabsat ko, ti babaem. Ha? Apa yan na aramid mo ti kastikan niya? Danggan ako na, Vilma. Agpalawaga. Ayok ka! Awanan kay ti bain. Anya ta nagkurang tapno aramid am ti kastikan niya. Anya. Anya ka day tinapasamak iti inam, apaw. Pirmi abara ni mami, lolo. Papainumak iti agas ti gurigor, ngam di namat kayat nga inuman. Umay ko kumayaban ni lola, jak ngamin ammo ti aramidek. Anya, ay una yan ti inayaw. Apay napanan ni Manong Mau. Napan iti pagadalan, lolo. Ay, sa payawan pala ni Lulam. Nagudong ngamin itay bigat. Lolo, anya nga iti aramidek. Madanagan nak ka ni mami. Isu siguro akas din ni mami, tangamin, nasaktan iti kastaunay, gapo iti inaramid ni Uncle Alex. Ay, Lolo, tulungan tayo kuman ni mami. Please. Oh, anya, kumusta ti Rignam, ading ko? Man, Papigsaon ti paginakam mo. Kanayon mo ko maalaglagi pa iti anak mo. marigrigatan akon mano. Apaya kastoy. Apaya kanayon da kalukwen dagiti inayayat ko. Sa anak mat analaad a babae, tapno pagay ayaman daklan. Nagayatak mat itinapudno. Awan kan kati pare ko tading ko. Kababay man nga klunan, ngam talagang adadag iti lalaki asaan ama kontento. Nakuray naramid mo amin ang para ka nakwada. Iso panunutom latan na kita anak mo ating ko. Kasapulan da ka. Pinas ngagbalin ka natibkar. Iti kasta, malasatan dagiti pagdaldala ng mapanlubo kita. Yan di mo liplipatan, ti kumamang, kan kumararag iti namarswa. Daytoy ang kutsilyo. Wen, daytoy ang kutsilyo timang sulbar iti parikot ko. Tapno malpasan ang maminpinsan ti panagregregat mo. Pagkawanan na anak ko. Nakapoy to'y inayo. Iso agibusa kunti kinakapoy kan regregat ko. Puto ni takot sila, mami! Ibatang ti kutsilyo, Carlo. Saan, mami? Diyak ibatan! Itadyo ka na! Ikan mo kanyak ko na! Anay! Mami! Carlo, anak ko, nasugatan kan. Anay ko! Agdardaran ti imam. Sorry, anak. Sorry. Diyak inggagara ang masugatan. Uray masugat akon, mami. Basta saan kayo mapukaw kada kami ka ni ading ko, Christine. Takasano kami langan, awan kayo. Carlo, anak ko, pakawanin na ko mo. Di mi kabalan ti agbyag. Nawan kayo, mami.
Ijay kayo ka di balay da Vilma maturog ita, nanang. Wan, anak. Awan ngamin kadwa dagiti kakanakam. Sa di no ngamin aya, ti ayan ni Vilma. Adda kano conference da, ije Manila. Talo nga aldaw damot kano ijay. Naimbaglagan ta nagpanunot ti kabsat ko. Kamu dyanan na. Nagsublimit lang ti sigod akababalin na. Wan nga rod, anak ko. Ay na nalaos ti panagyaman ko iti na Marswa. Kat mamati ak, ama ikan na itinasaya at amasakbayan dagiti anak na. Talaga din ko. Ada award mo iti panagtorpos mo iti kolehiyo? Wen manong, siyempre, saan lang abasta award? Siyak, ti magna cum laude manong. Ay na, maragsakan lakit din ni mami iti dayta nga ipadamag mo kun kuana, ading ko. Di mat iso ti kayat ta saan aya manong? Ti maparagsakta ni mami. Wen, ngamin, isukat may sa apagwadan nga ina. Itilikudan dagiti rigat kan panubok ang nagdalanan na. Ingkarigatan na ti bimbangon. Ket ita, magunod ng tibunga dagiti rigat kan sakripisyo na. Anya, agyan kami pailang ijabalayaw, hunam Vilma nakaw. Wan ko matatang, da kayo kininanang. Iti anya agapaw. Dagiti man apuyo tatang. Ikuyog da ka nung agbakasyon iti Japan. Ay, ay kat, nasaya at ano kasta nakaw. Nakigtutak nga rod, idi ibagbagada kanya, tatang. Biglaan nga minti pa nang schedule da iti a panagbakasyon mi. Mano ka din ngal daw yo ko nam. Makalawas ka no, tatang. Ay na. Nagasat ka talaga ka dagiti apo ko, may anak ka. Manipo, di da danakem da. Di da kay ni ka niti pagsakitan ti ulom. Di da kay ni ka niti pagparikutam. Pudnoon ay day tatang. Puro pagragsakan kan pakaidayawan ti inted da kanyak. Ba nag-apagyamyamanak unay itinamarso. Nang runa ni Carlo. Inispal na ti biyag ko. Ididandanik gibusan ti bukod ko abiyag. Gapo ka dagiti panubok a pagdaldalana. Amoyo tatang? Kontento akon itibiyag ko ita. Awan man asawa. Ngam di. Adamot dagiti managayat ng anak ko. Kan siyempre, adda dagiti man nakaawat adadakkel ko. Kan ti kakaisuna, akabsat ko. Pasablogan na. Ay! Agpaiso man tatang.